Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kini ko basobok baliak di channel Ibrahim Jambak Bisati. Salam acu, salam piamane. Basobok di konten baliak, konten unboxing barang. Kini ko ambo mamasan minyak apo, Pasan? Minyak lintah Papua. Minyak lintah Papua. Ngecas sampai subuah, sampai pagi buta. Jos, jos. 3 jam dunsanak. Jadi dunsanak, sabalun ambo mulai konten, ambo mangirim doa ka pakiah dunsanak kasadonyo, baik itu dunsanak nan di kampuang atau dunsanak nan di rantau, semoga selalu dalam lindungan Allah Subhanahu Wa Taala, badan sehat, rezeki murah, umua panjang, sarato amalan soleh dan anak banyak. Nyo zaman kini ko anak ndak baa dipabanyak doh dunsanak. Kalau bini ndak buliah doh, cukup satu saja. Satu di Semarang, satu di Jakarta, satu di Jawa. Tu, cukup satu saja urang bah tu. Ciek di Piaman, ciek di Sijunjuang, ciek di Sawahlunto, ciek di Payakumbuah. Oke, langsung sajo kito unboxing minyak lintah kito. Ado dunsanak, asa yo bujang-bujang ni ko masan minyak lintah, ka manga awak. Jadi ambo patang ko masan parfum di sa, pip, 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 pip. Ambo masan parfum patang di Shopee. Sabalunnyo ambo baniaik mambali parfum ko ciek nyo. Tapi padiah lo urang pangaleh ko. Abang bali duo, wak kurangan arago, cek kan. Nah, tu baa, tapedaya awak tabali duo kasudahannyo. Walaupun pado hakikatnyo awak masih sorang kini kan, bitu. Jadi langsung kita unboxing. Bukan minyak lintah, tapi minyak arum. Nah. Tahu, San? Minyak arum. Minyak lintah lah, berarti dunsanak tu. Langsung sajo, kadang-kadang ko badan minyak lintahan takana. Ko pangirimnyo dari SiCepat. Namo pangirimnyo sia? Oh, ndak jaleh namo pangirimnyo siko doh. Jaleh awak unboxing je lah. Kalau packingnyo mantap, oh, perlindungannyo sempurna. Cek botol gadang je, ketek baa bungkuihnyo. Arum parfum. Arum. Parfum Garuda. Manuk dadali. Tanago dalam kaluar. Talok je dah. Tak talok je tanago dalam dulu sana. Ko parfum kito lah tibo di sana. Mudah-mudahan wangi dan baunyo tidak mengecewakan. Aduh, lem leh. Sawok ditampang ka meja sabalah. Aduh, jo lai. Ko namo parfum eh. Parfum. Sabalun buka harum baunyo di sana. Ambo yakin pasti harum baunyo. Mako ciek kan? Ciek, bagus lah, ciek. Hah? Ciek isinyo? Bagus lah, ciek. Ciek isinyo. Patang ambo masan duo. Hah? Untuak toko. Patang ambo masan duo yo. Untuak toko pangirim. Kalau nggak salah, kemarin saya mesannya dua. Kok cuman satu yang dikirim? Coba tengok dulu ya. Ini apa nih? Oh, ini bonusnya. Itu yang mana? Bib Inspire. Kemarin dua pesan aku. Iya. Iya, gini. Terus komplain lah. Cek. Apo? Biang tadi. Oh, ko biang mah panambah ko ya? Iya. Yo, nak? Indak. Bakarat. Ko nyo. Ko. Parfumnyo. Awak caliak biko di pemesanan. Ah, harum, San. Ya. Ya. Karangan, ndak gitu, bagus. Ndak apa murahnyo. Budak gadih mah. Ikan biang. Kok syukur ambo ndak jadi, Bos. Ditambah kamari, ndak? Bawa ni. Eh, ndak lah, mahal lah. Caliak, caliak pemesanan dulu. Oke, untuk toko, ini buktinya udah ada ya. Kalau nggak salah saya mesannya kemarin dua botol ini kalau nggak salah ya. Tapi yang pastinya kita cek dulu. Ini buka. Langsung buka. Ndak. Oke, dunsanak ambo di mano pun barado. Sekian unboxing dari ambo. Ambo agak kecewa mas ketek. Patang ambo masannyo duo, cuman ciek dikirimnyo, cuman nan ketek-ketek duo lagi ya. Babini awak jo urang ko. Nah, bini duo lai. Oke, dunsanak ambo, terima kasih banyak telah menyaksikan unboxing ambo. Salah dan khilaf ambo mohon maaf. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam aju, salam piamani. Jangan lupa like, subscribe, and share di channel YouTube Ibrahim Jambak Bisati. Allahu Akbar.